Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani vehdi kalbi vehlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve ürmetli müslümanlar, qıymetli dindaşlarım, epiñizge birinciden cumalar hayırlı mübarek olsun. Allahu Teala bu hayırlı künlerge bir afta daa bizlerni qavuştırğan içün şükürler olsun. Allahu Teala epimizge böyle güzel bir cemaat olıp, birlik, beraberlik, qalabalıq bir cemaat olaraq er daim cumalar qılıp, bir-birimiznen yan-yana olmamıznı nasip eylesin inşallah. Bugün ise Quran-ı Kerimde Allahu Tealanıñ bizge ögretken bazı aqiqatlar, bazı qıymetler bar. Bizge endirgen bir qısqa da olsa süre bar, o süre aqqında biraz söz yürsetmege qarar berdik. O süre ise Asır süresidir. Asır. Şimdi bilesiñiz ki, ikindi namazınıñ adı arapça asır, asır namazdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bu vaqıtqa, bu ekindi vaqıt saatine yemin ete. Vel-asr dep buyura. O birinci turğan vav, o yemin vavıdır, yemin. Ant olsun. Vel-asr, bu vaqıtqa yemin olsun, dey Allahu Teala. Şimdi bizler bunıñ tefsirlerini, bunıñ manasına erişkenimizge, erişkenimizde köremiz ki, Allahu Teala bir şeyler añlatmağa istey. Bu, illa bu vaqıtqa Allahu Teala neçün yemin ete. Çünki birda, bu yerde büyük bir aqiqat kösterile, küneş, bir kün tüşüneyik, küneş doğa, yañı bir kün başlay. Küneş ortağa kele, künüñ, işte, bir sutkanıñ ortasına kele. Ondan soñ qonmağa doğru ketkeninen gecege doğru. Kün qonğannen kün bite, doğrumı? Yani küneş batqannen, qonğannen kün bite. Allahu Teala insanıñ ömrüni, insanıñ ömrüni bu şekilde buña benzete. Yani ömrüñiz qonmağa doğru kite. Sizler insanlarsıñız, Yani nasıl bir küneş qonmasınen kün bite olsa, Azrail aleyhisselamnıñ kelişinen de ömür biter. Men bu vaqıtqa yemin etem. Demek ki, illâ ki bir kün küneş qonacaqtır. Küneş batacaqtır. Azrail kelecektir. Allahu Teala bu büyük aqiqatnı bizlerge bir cümlenen bizge ne qadar güzel añlata. Ve Asr suresinde devam etemiz. Vel asr innel insane lefî husr. Dey ki Allah, insan bir ziyandadır. İnsan bir zarardadır. Zarar ete. Kün keçkeninen zararğa kite insan. Yani birinciden öz vaqtına doğru yaqlaşa demek ki, çünki bizim ömür yapraqlarımızdan, ömür taqvimimizden er kün birer yapraq tüşe. Er kün birer yapraq tüşe. Biz öz ecelimizge doğru kelemiz. Yani o taqvim yapraqları tüşe-tüşe, demek, insan bir zarar içerisindedir. Yani başqa. bu dünyada çalışıp elde etkeni, qazanğanı mal-mülkler peşinde çapqan insanlar zarardadır. Vaqıt tez keçe. Allah dey, men yemin etem bu asır vaqtına. Vaqtıñız tez keçer. Bu dünyalıq mal-mülknen, bütün bu dünya içün yaratılğan nimetlernen pek oğraşıp oturmañız, onıñ artından çapıp oturmañız. Vaqıt tez kelir, duymay qalırsıñız. Men yemin etem, dey Allah. Bu insanlar zarardadır, dey Allah. Kimler tışında? Kimler tışında? Allah birer-birer saya. İnnellezîne âmenû, Tek bir olğan Allahqa inanğan, iman etken, Allahnıñ var olğanını, bir olğanını qabul etken ve teslim olğan insanlar tışında. İnnellezîne âmenû, illellezîne âmenû. Bular tışında, iman etkenler bunıñ tışındadır. Zarar içinde olğan insanlar, tışında. Devam ete Allah, Ve amilus-salihati, ve amilus-salihati. İman etmek, elbette ki, Peyğamber Efendimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ da buyurğanı kibi, kim Lâ ilâhe illallah Muhammedur Rasulullah dep aytsa, o cennetke kirer, dep buyurğan Peyğamberimiz. Kerçekten, iman yüregine yerleşken olsa, aqiqat sözleri olaraq buna inanıp bunı ayta olsa, cennetke kirer ahır soñu. Amma bundan da ğayrı Allahu Teala er ey iman etkenler ve yahşı ameller yapqanlar dep mutlaqa iman etmeden soñ yahşı amelni zikrete. Bizler iman ettik, musulman olduq, Allahqa inandıq, Peyğamberge inandıq, İslâmın beş şartına, imanın altı şartına inandıq. İşte, bundan da ğayrı bizler yahşı amellernen donatmaq kerekmiz öz ayatımıznı, ömrümizni. Yani güzel amellerniñ içine Allahu Taalânıñ işte bizge emir etken emir ve yasaqlarınen donatmaq kerekmiz. Yahşı ameller. Namaznı qılmaq yahşı ameldir. Allahnıñ oşuna kitken amellerdir. Yani farzlarnı yerine ketirgen insan güzel amel yapar. Oraza tutmaq, zekât vermek, sadaqa vermek, bir öksüz balaçıqnıñ elinden tutmaq ve saire, ve saire, bizler saya bilirmiz soñuna qadar. Yani bular salih amellerdir. Yani bu salih amellerni işlegen insanlarnıñ tışında insanlar zarardadır, dey. İman etip, güzel ameller işlegen insanlar Tışında başqalar zarardadır. Ve tevasav bil haqqi, yani bir-birine aqiqatnı tavsiye etkenler. Aqiqat nedir? Doğrulıqtır, dürüstlüktir. Aqiqat nedir? Onı batırmağa tırışasıñ, o da op etip atılıp çıqa üstüne. İşte bu aqiqattır. Er, er zaman o vardır, Onı iç bir kimse batırıp olamaz. Çünki aqiqatnı Allah yaratqan olsa, o illâ ki körüngen, bilingen bir şeydir. Amma insanlar onı er daim örtmege tırışadırlar. O aqiqatnıñ qarşısında tururlar. O aqiqatnı körmek istemezler. Zarar eterler, insanlıqqa zarar ketirirler. İşte, bir-birlerine o aqiqatnı tavsiye etkenler. Yani bizler musulmanmız. Aqiqat nedir? Namaz qılmaqtır, bir aqiqattır. Allahu Taalânıñ bir emridir. Qardaşım, namazını qıl. Ne içün qılmaysıñ? Allahu Taalânıñ bir buyruğıdır bu. Allahu Taalânıñ oşuna kitken, seni Allahqa yaqınlaştırğan bir ameldir. Namazını qıl, orazañı tut, em sağlıq cietinden, em Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirme cietinden güzel bir ameldir. İşte bular bir tavsiyedir. İşte bular bir aqiqat tavsiyesidir. Er daim. bir doğrulıq yanında olmaq, doğru şaatlıq yapmaq, bular aqiqat tavsiyeleridir. İşte, Allahu Teala bizlerge bu qısqa sureniñ içinde büyük-büyük qıymetler yüklegendir bu surege ve bizlerge çoq şeyler añlata. Ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sabr. Ve netice olaraq, netice olaraq insanlarğa sabır tavsiye etken. Sabırnı tavsiye etmek işte qıyın bir şeydir. Çünki aqiqatnı tavsiye etmek qıyın. Çünki sabır köstermek kerek. Seniñ ögüne kelgen manialarnı atlıp keçmek kereksiñ sen. Bazı şeylerge közni yummamaq kereksiñ sen, bir musulman olaraq. Bu da sabır ister. Bular, baqın, episi bir-biriniñ peşinden kelgen şeyler, Allahu Teala zikr ete. Demek ki, e, bu insanlar dey, insan ziyandadır, amma bu gruplar, bu sınıflar tışında iman etti insan, amel, ameli güzeldir, çünki amelimiz bizim esabımızğa da tesir etecek mutlaqa. Birinci bizden sorulacaq ne? Namazdır. Bizden Münker ve Nekir qabrimizge kelip bir esap yapacaqlar. Sorğuya çekecekler. Bu bizim amelimiz. Allahu Teala dey, işte bu insanlar tışında. Eger amelimiz yahşı olsa, demek, ömrümiz boşuna keçmedi. Demek ki, ömrümiz boşuna keçmez, bizler qazançta olurmız, qazançlı bir musulmanlar olaraq, Allahnıñ qulları olaraq çıqarmız ortağa ve qurtulurmız o bir dünyada. İnşallah. İmam-ı Şafi, rahmetullahi aleyh, güzel bir sözü bar. Allahu Teala dey, Eger Rabbim tek bir sureni endirse edi, bir dane sureni endirse edi, bu Asr suresi insanlarğa kâfi olur edi, yani yeterli olur edi, dey. İnsanlar içün bu sure yeterli olur edi, dey İmam Şafi. Kerçekten, qıymetleri büyük. Aslında bizler bu soñki eki qısımğa da, şükürler olsun, iman ettik, teslim olduq. Amellerimiz, şükürler olsun, oğraşamız, cumalarğa kelemiz, orazalarımızı tutamız, ibadetlernen künlerimizni keçiremiz, şükürler olsun. Bir-birimizge aqiqatnı tavsiye eteyik. Aqiqat ne ise, onıñ yanında yer alayıq. Doğru sözlü olayıq, yalancılıqqa şaatlıq etmeyik ve sabır eñ çoq bizge, yani tek musulmanlarğa degil de, aslında bütün insanlıqqa yetişmegen bir hususiyettir sabır. Allahu Teala sabır etkenlernen beraberdir dep buyura Quran-ı Kerimde. Yani bizler vaqıtlarımız qısqa olğanı içün Allahu Teala da işte vel asr dey, men yemin etem bu vaqıt vaqıtqa dey. Küneş batmağa doğru ketti endi. Az qaldı. Ekindi vaqtı keldimi, aqşamğa az qaldı demektir. Geceniñ, qaranlıqnıñ çökmesine az qaldı demektir. Bizler bunı yahşı etip körmek kerekmiz ve eñ yaqın zamanda eñ hayırlı ameller yapıp, Allah'ın uzurına çıqmağa areket etmek kerekmiz. Azır olıp. Peyğamberimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir başqa hadisinde neler aytıla? İnsanlar aldanğan eki büyük nimet bar, o da sağlıq ve boş vaqıttır. Bizler aqiqaten aldanamız. Aqiqaten aldanamız. Bizim vaqıtlarımız keçe, amma işte nasıl keçkenini bizler endi onı bir şahs, şahıs olaraq kontrol altına alıp, Bunı eñ güzel bir şekilde eda etmek kerekmiz. Zarar. etmeyik, Allah'ın qarşısında bizler qazançlı çıqayıq, inşallah, Allahu Teala da bizden razı olsun. Bizlerge, elbette ki, Quran-ı Kerimde farqlı, farqlı, çeşitli nasiatlar bar. Quran-ı Kerim bir deryadır. Bir deryadır. Metni ölçülüdir. 600 saifelik bir Qurandır, amma onıñ içindeki qıymetler, içindeki qıymetler ahiretke qadar bitmey. Çoqraq kibidir. Çoqraqtan, ebet, çoqraqtan nasıl suv çıqa, çıqa, çıqa bitmey, Quran-ı Kerimden de bu şekilde aqiqatlar, qıymetler, ikmetler, İkmet çoqrağıdır işte bir Quran. Bizler Allahu Taalanıñ bu büyük tavsiyelerine qulaq salğan güzel bir musulman olaraq bu bizim içün qıymetli olğan vaqıtnı faydasınen keçirgen, iman etip, kerçek bir manada iman etip, Allahqa teslim olıp, güzel ameller yapıp, aqiqat yanında yer alıp, aqiqatnı başqalarına, başqa insanlarğa tavsiye etip, sabır etip, sabırlı bir musulman olıp, bu dünyanı yekünlemege Allahu Teala bizge nasip eylesin inşallah. Ve Kendisine lâyıq bir qul eylesin Allahu Teala ve Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Yarın öbür gün bizler Allah'ın uzurında işte Peyğamberimizin de aytqanı kibi er kes çır-çıplaq Allah'ın ögünde turacaqtır ve cevap berecektir. Yarın öbür gün bizler sırada turğanımız alda başımız egik Boynumız egik bir alda turğanımızda verecegimiz bir cevap olsun. Utanmayıq, betlerimiz qızarmasın. Onıñ içün bu hayatnıñ qaç bucaq, bu ömürniñ, bu dünyanıñ qaç bucaq olğanını bilip, inşallah, sevap çuvallarımıznı Yahşı etip toldurıp, Allah'ın uzurına çıqmağa Allahu Teala cümlemizge nasip eylesin. Salih, güzel musulmanlar olmağa qısmet eylesin. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, daa çoq cumalarğa yetkizsin ve birlik-beraberlikten bir-birimizni ayırmasın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.